ငါသူ့ကိုစောစောလာခိုင်းလိုက်မယ် I'll ask him to come early. I'll ask him to come early. ငါသူ့ကိုလိုအပ်တဲ့စာရွက်စာတမ်းတွေယူလာခိုင်းလိုက်မယ် I'll ask him to bring the necessary documents. I'll ask him to bring the necessary documents. ငါသူ့ကိုမင်းစီတက်နိုင်သမျှမြန်မြန်ဆက်သွယ်ခိုင်းလိုက်မယ် I'll ask him to contact you as soon as possible. I'll ask him to contact you as soon as possible. ငါသူ့ကိုစားစရာတစ်ခုခုသွားဝယ်ခိုင်းလိုက်မယ် I'll ask him to buy something to eat. I'll ask him to buy something to eat. သူရောက်လာရင်မင်းစီဖုန်းပြန်ဆက်ခိုင်းလိုက်မယ် I'll ask him to call you back when he arrives. I'll ask him to call you back when he arrives. ယုံကြည်ချက်ရှိတဲ့ပုံပေါက်နေပေမဲ့စိတ်ထဲမှာတော့ငါကြောက်နေခဲ့တာ I may look confident, but deep down I'm nervous. I may look confident, but deep down I'm nervous. သူ့အပြုအမူအကျမ်းပေမဲ့စိတ်ထဲမှာတော့ကျဉ်းနာတတ်ပါတယ် He acts tough, but deep down he is kind. He acts tough, but deep down he is kind. ဘာမှမဖြစ်ဘူးလို့ပြောခဲ့ပေမဲ့တကယ်တော့ငါစိတ်ပူနေခဲ့တာ I said I was fine, but deep down I was worried. I said I was fine, but deep down I was worried. မင်းညင်းနေခဲ့ပေမဲ့တကယ်တော့မင်းမှားတာမင်းသိပါတယ် You denied it, but deep down you know you were wrong. You denied it, but deep down you know you were wrong. ငါပုံမှန်တိုင်းနေခဲ့ပေမဲ့စိတ်ထဲမှာတော့တစ်ခုခုလွဲနေမှန်ခံစားမိခဲ့တယ် I act normal, but deep down something felt off. I act normal, but deep down something felt off. အေးနေရင်အနွေးထည်ဝတ်ပါ If you're cold, wear a jacket. If you're cold, wear a jacket. တကားလော့ချထားရင်ခောက်လိုက်ပါ If the door is locked, knock. တကားလော့ချထားရင်ခောက်လိုက်ပါ If the door is locked, knock. မင်းအလုပ်များနေနောက်မှစကားပြောလို့ရပါတယ် If you're busy, we can talk later. If you're busy, we can talk later. ဘိုက်ဆိုင်ရင်တစ်ခုခုစားလေ If you're hungry, eat something. If you're hungry, eat something. လေကြောင်းနာနေရင်စားရည်နဲ့ပလုတ်ကျင်ပါ If you have a sore throat, gargle with salt water. If you have a sore throat, gargle with salt water. မသိလိုက်ခင်မှာပဲမနက်တောင်ရောက်နေခဲ့ပြီ Before I knew it, it was already morning. Before I knew it, it was already morning. မသိလိုက်ခင်မှာပဲအချိန်တွေကုန်ဆုံးသွားခဲ့တယ် Before I knew it, time had passed. Before I knew it, time had passed. မသိလိုက်ခင်မှာပဲမိုးတိတ်သွားခဲ့တယ် Before I knew it, the rain stopped. Before I knew it, the rain stopped. မသိလိုက်ခင်မှာပဲစနေတနင်္ဂနွေကပြီးသွားခဲ့ပြီ Before I knew it, the weekend was gone. Before I knew it, the weekend was gone.
မသိလိုက်ခင်မှာပဲငါတို့တွေအတူရီမောနေခဲ့ကြတယ် Before I knew it, we were laughing together. Before I knew it, we were laughing together. သူတခုခုဖုံးထားတယ်ဆိုတာငါအာရုံရနေတယ် I have a sense that he is hiding something. I have a sense that he is hiding something. သူတို့တခုခုစီစဉ်နေရဆိုတာငါအာရုံရနေတယ် I have a sense that they are planning something. I have a sense that they are planning something. သူငါ့ကိုသဘောကျနေရဆိုတာငါအာရုံရနေတယ် I have a sense that he likes me. I have a sense that he likes me. ငါတို့လမ်းကြောင်းမှန်ပေါ်ရောက်နေတယ်ဆိုတာငါအာရုံရနေတယ် I have a sense that we are on the right track. I have a sense that we are on the right track. ကိစ္စတွေတိုးတက်လာတော့မယ်ဆိုတာငါအာရုံရနေတယ် I have a sense that things will improve. I have a sense that things will improve. ငါတို့တငယ်ချင်းတွေဖြစ်ခဲ့ကြတာကံကြမ္မာပဲနော် It was fate that we became friends. It was fate that we became friends. ငါဒီလမ်းကြောင်းကိုရွေးချယ်ခဲ့တာကံမှာပဲ It was fate that I chose this path. It was fate that I chose this path. ငါတို့တွေမထင်မှတ်ဖယ်ဆုံတွေ့ခဲ့ကြတာကံမှာပဲ It was fate that we met by chance. It was fate that we met by chance. အဲ့ဒီအလုပ်ကိုရှာတွေ့ခဲ့တာကံမှာပဲ It was fate that I found the job. It was fate that I found the job. မင်းအဲ့ဒီအခွင့်အရေးကိုရခဲ့တာကံမှာပဲ It was fate that you got that opportunity. It was fate that you got that opportunity. ငါသူ့ကိုစောစောလာခိုင်းလိုက်မယ် I'll ask him to come early. I'll ask him to come early. ငါသူ့ကိုလိုအပ်တဲ့စာရွက်စာတမ်းတွေယူလာခိုင်းလိုက်မယ် I'll ask him to bring the necessary documents. I'll ask him to bring the necessary documents. ငါသူ့ကိုမင်းစီတက်နိုင်သမျှမြန်မြန်ဆက်သွယ်ခိုင်းလိုက်မယ် I'll ask him to contact you as soon as possible. I'll ask him to contact you as soon as possible. ငါသူ့ကိုစားစရာတစ်ခုခုသွားဝယ်ခိုင်းလိုက်မယ် I'll ask him to buy something to eat. I'll ask him to buy something to eat. သူရောက်လာရင်မင်းစီဖုန်းပြန်ဆက်ခိုင်းလိုက်မယ် I'll ask him to call you back when he arrives. I'll ask him to call you back when he arrives. ယုံကြည်ချက်ရှိတဲ့ပုံပေါက်နေပေမဲ့စိတ်ထဲမှာတော့ငါကြောက်နေခဲ့တာ I may look confident, but deep down I'm nervous. I may look confident, but deep down I'm nervous. သူ့အပြုအမူအကျမ်းပေမဲ့စိတ်ထဲမှာတော့ကျဉ်းနာတတ်ပါတယ် He acts tough, but deep down he is kind. He acts tough, but deep down he is kind. ဘာမှမဖြစ်ဘူးလို့ပြောခဲ့ပေမဲ့တကယ်တော့ငါစိတ်ပူနေခဲ့တာ I said I was fine, but deep down I was worried. I said I was fine, but deep down I was worried.
မင်းညင်းနေခဲ့ပေမဲ့တကယ်တော့မင်းမှားတာမင်းသိပါတယ် You denied it, but deep down, you know you were wrong. You denied it, but deep down, you know you were wrong. ငါပုံမှန်တိုင်းနေခဲ့ပေမဲ့စိတ်ထဲမှာတော့တစ်ခုခုလွဲနေမှန်ခံစားမိခဲ့တယ် I act normal, but deep down something felt off. I act normal, but deep down something felt off. အေးနေရင်အနွေးထည်ဝတ်ပါ If you're cold, wear a jacket. If you're cold, wear a jacket. တကားလော့ချထားရင်ခောက်လိုက်ပါ If the door is locked, knock. တကားလော့ချထားရင်ခောက်လိုက်ပါ If the door is locked, knock. မင်းအလုပ်များနေနောက်မှစကားပြောလို့ရပါတယ် If you're busy, we can talk later. If you're busy, we can talk later. ဘိုက်ဆိုင်ရင်တစ်ခုခုစားလေ If you're hungry, eat something. If you're hungry, eat something. လေကြောင်းနာနေရင်စားရည်နဲ့ပလုတ်ခြင်းပါ If you have a sore throat, gargle with salt water. If you have a sore throat, gargle with salt water. မသိလိုက်ခင်မှာပဲမနက်တောင်ရောက်နေခဲ့ပြီ Before I knew it, it was already morning. Before I knew it, it was already morning. မသိလိုက်ခင်မှာပဲအချိန်တွေကုန်ဆုံးသွားခဲ့တယ် Before I knew it, time had passed. Before I knew it, time had passed. မသိလိုက်ခင်မှာပဲမိုးတိတ်သွားခဲ့တယ် Before I knew it, the rain stopped. Before I knew it, the rain stopped. မသိလိုက်ခင်မှာပဲစနေတနင်္ဂနွေကပြီးသွားခဲ့ပြီ Before I knew it, the weekend was gone. Before I knew it, the weekend was gone. မသိလိုက်ခင်မှာပဲငါတို့တွေအတူရီမောနေခဲ့ကြတယ် Before I knew it, we were laughing together. Before I knew it, we were laughing together. သူတခုခုဖုံးထားတယ်ဆိုတာငါအာရုံရနေတယ် I have a sense that he is hiding something. I have a sense that he is hiding something. သူတို့တခုခုစီစဉ်နေရဆိုတာငါအာရုံရနေတယ် I have a sense that they are planning something. I have a sense that they are planning something. သူငါ့ကိုသဘောကျနေရဆိုတာငါအာရုံရနေတယ် I have a sense that he likes me. I have a sense that he likes me. ငါတို့လမ်းကြောင်းမှန်ပေါ်ရောက်နေတယ်ဆိုတာငါအာရုံရနေတယ် I have a sense that we are on the right track. I have a sense that we are on the right track. ကိစ္စတွေတိုးတက်လာတော့မယ်ဆိုတာငါအာရုံရနေတယ် I have a sense that things will improve. I have a sense that things will improve. ငါတို့တငယ်ချင်းတွေဖြစ်ခဲ့ကြတာကံကြမ္မာပဲနော် It was fate that we became friends. It was fate that we became friends. ငါဒီလမ်းကြောင်းကိုရွေးချယ်ခဲ့တာကံပါပဲ It was fate that I chose this path. It was fate that I chose this path. ငါတို့တွေမထင်မှတ်ဖယ်ဆုံတွေ့ခဲ့ကြတာကံပါပဲ
It was fate that we met by chance. It was fate that we met by chance. အဲ့ဒီအလုပ်ကိုရှာတွေ့ခဲ့တာကံပါပဲ It was fate that I found the job. It was fate that I found the job. မင်းအဲ့ဒီအခွင့်အရေးကိုရခဲ့တာကံပါပဲ It was fate that you got that opportunity. It was fate that you got that opportunity.